d-nawi ɣef le calendrier. Ass-akini yeḍra-d le tirage au sort n les rencontres, timliliyin tilɣuɣa useggas-akini. Yeffeɣ-d akka i d-tettwalim, ata le calendrier amek i d-yeffeɣ. La JSK timlilit-ines tamezwarut ad tetturar nettat akked Magra. Umbeɛd sin ɣer-s yernu ad turar deg unnar n Magra, ara turar, ad terzu la JSK ɣer Magra, ad turar dinna timlilit tamezwarut. Sin ɣer-s ad terzu Paradou ar daki ar Tizi Wezzu. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ar Xancla, umbeɛd ad terzu ar dakini l'USMA, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Sṭif, umbeɛd ad ternu ad terzu i tikkelt nniḍen ɣer CRB, umbeɛd ad terzu Biskra ar daki ar Tizi Wezzu, umbeɛd ad terzu la JSK Lmuludya Wehran, ar Wehran. Sin ɣer-s ad terzu l'Espérance Sportive n Ben Ɛeknun, ad terzu ar daki ar Tizi Wezzu. Sin ɣer-s la JSK ad terzu ar CSC, ar Qsenṭina. Umbeɛd ad terzu Lbeyyeḍ ar dakini, ar Tizi Wezzu. La JSK ad terzu umbeɛd la 12e journée ɣer Lmuludya n Lezzayer. Sin ɣer-s ad terzu l'ASO Cclef ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu. Ass wis 14 tilɣuɣa, ad terzu la JSK ɣer Beccar, la JS Saoura. Umbeɛd sin ɣer-s ad terzu, donc, tarbaɛt n Lwad, donc, ad terzu ar dakini ɣer Tizi Wezzu. L'USS, voilà. Donc, voilà d acu i d le calendrier i d-yeffɣen ass-akini, donc, le championnat n tmurt n Lezzayer, akka tettwalim, la JSK, donc, ilaq akken ad s-truḥ akken s-tettruḥ iseggasen iɛeddan, la phase aller, mi ara bdun tettkali, ur tetturar ara mliḥ, umbeɛd dinna i tsett tiyita ar taggara tilɣuɣa, mbeɛd xas turar mliḥ, xas trebbeḥ, xas tuqem, meɛna tesɛu un retard di la phase aller. Donc, aseggas-akini, espérons que la phase aller ur tɣelleḍ ara deg-s, ilaq ad d-taf iman-is akken iwata.